ဟုတ်ကဲ့ပါ၊ ကျမတို့ နောက်ထပ်အစီအစဉ်အနေနဲ့ ကျမတို့ ဧည့်သည်တော်တစ်ဦးဖြစ်တဲ့ မြေပြင်ကနေ လာရောက်ပါဝင်တဲ့ ကျမတို့ ဆရာမဘာဘီကို အချိန်ပေးချင်တာဖြစ်ပါတယ်။ ZFU နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ presentation လုပ်မှာဖြစ်ပါတယ်။ ဆရာမဘာဘီကို စင်မြင့်ထက်သို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်ရှင်။ Tuni in ah mate, hih bangin ah ZFU Donghu concert a nih veina in ah Malaysia a om Zosuan tate tawh hih bangin ah i kimuh theih pen i biak Pasian tungah a masa in ah lungdam ko nuam masa ing. Tua khit ciangin ah hih bangin ah pawi hong piankhiat theih nadingin ah hong makaihte, a makaite ahi zongin, a nunga a zui, hih lai munah hong tungte ahi zong mate, a kuamah kim ciat hih lai mun panin ah ken garawa ba ci-in ah hong nohsan nuam ing. အားလုံးပဲ garawa ba. In ah kei pen mate hong thei zong om ding in ah, hong thei kha lo zong om ding ahih manin ah themkhat hong kimaisak ning maw. In ah 2021 February kha ni 1 ni in ah ana tei hong pian khit ciangin ah hih Yangon lamah tabeih kim a uh insan ah kipia maw. Tua a kipiakna tungtawn in ah Kawlpi ah zong kipat ciangin ah ko tua pan ah tabeih mauhna panin ah March kha 17 ni mat le hen thuak in ah 2021 sungin ah thong sungah om maw. Tua panin ah suahtakna ka ngah khit ciangin ah pumpi ci le sa ahi zong lungsim cidamna ka ngah khit ciangin ah ground ah hih ZFU i nasepnate huh dingin ah ground ah pai kik maw. In ah tu laitak pen Pasian i hong hehpihna le Pasian i hong tonpihna hangin ah no teng tawh hih lai-ah a kimu thei hi ing cih tua zong gen nuam ing. In ah tuni kong gen ding pen, tuni kong gen ding pen ZFU in ah tuma kum 4 lai pek a i siksan, ahih kei leh i let den, i tawi den mate. Hi napi in ah pawlkhatte in ah zong telcian lo thei, a thei kha lo zong om thei. Tua ahih manin ah tuni in ah ken a kitelcian zaw deuh dingin ah hong genkhia kik ding hi ing. Tua ahih manin ah tuni a kong genkhiat thute pen bil langkhat panin ah a lut in ah a pusuak kik hi lo in ah, hih lai-a om hong pai teng bek hi lo in ah, laingtung pan a hong ente ahi zongin ah i lungtang tawngah kemcip a i nuntakpih ding maw. ZFU i kalsuan zia le i letkip, geelna tupnate hi ci-in ah tua hong gen nuam ing. In ah 2021 February kha ni 1 ni Monday ni in ah Myanmar gam ki-ukna pan ukna buluhna cih hong pian ciangin ah Kawlgam sungah bitna le daihnate hong bei hi. Galkapte i makaihna deih lo gam mite kikaikhawmin Federal Democracy gam lam nadingin ah lunggulhna tawh Tedim, Tonzang le Kawlpi Kali gam huam a om Zomi khangnote makaihna tawh kimu in ah March kha ni 30 ni 2021 maw, 2021 ni in ah kipawlna khat kiphuankhia in ah 31 ni in ah ZFU min a kitangko khia hi. Tua pen ZFU hong piankhiat ni hi pah hi. ZFU tua bangin ah hong piankhiat ciangin ah a mawkna in ah kipawlna kiphuankhia maimai hi loin tupna, geelna le vaihawmnate maw, vision, mission le roadmap ci-in ah tuate siksan in ah a kiphuankhia ahi hi. In ah ZFU in ah vision ci-in ah lungtup a neih pen bang hiam cih leh Zomite gam le nam vai-ah khensat tawm theihna maw, self determination ci-in ah tua nei in ah mipi thuneihna, civilian supremacy tawh kimakaih in ah liangko kikimna kici mate, equality le nopsakna, ei gam, ei mun, ei phualte ah nopsakna, happiness te tawh bucing in ah nuntak theih nading tua pen vision a kinei ahi hi. Tua mah bangin ah geelna ci-in ah mission zong kinei hi. Tua pen bang hiam cih leh gam le lei a bawl i biak Pasian in ah mihing khempeuh mate, leitung mi khempeuh, US a om mite ahi zong, Malaysia a om mite, tua mah bangin ah Zomite tungah a kibangin ah hong piaksa hi. Nuntakna maw, nuntak theihna, right to live ci-in ah tua nuntak theihna, tua khit ciangin ah suahtakna maw, liberty le ki-uktawm theihna ci-in ah sovereignty cih thuphate bittakin ah kepsuak theih nadingin ah thukhun man tawh ki-ukin, ei tualgal mate, ei gam sunga om i tualgal ahi zongin ah, khualgal i gam pualamah i galte hi zongin ah mate, tua panin ah i gam le i minam dal ding hu ding cih mission kinei hi. Tua pen ZFU i a kiphot cil panin ah tu dongah i letkip mission ahi hi. Vision mission i neih khit ciangin ah lungtupna mate, ahih kei leh vaihawmna maw, roadmap ci-in ah, tua dan geelna bek nei in ah, lungtupna bek nei in ah, ahi hangin ah i sepkhiat nading koici hih ding cih dan a om lo hi lo in ah, hih roadmap ci-in ah a ki-en thei dingin ah step guk kinei hi. Inn tung kahto ding bang hi leng kahlei tawh kibang hi, hih pen kahlei khat inn tung i tun theih nadingin ah kahlei khat khit khat i sikto a kul mah bangin ah ZFU in zong siksan ding roadmap, step guk na nei hi. Tua pen nambat khatna reject maw. Reject i cih pen bang hiam cih leh, 2021 lai-in ah mipi khempeuh in lungphona i neih mate. Hih aana teimuh hih ukna buluhna pen deih lo hi, hoih lo hi ci-a i theih khit banah a hoih loh lam thei i ciangah tua kinial maw, kideih lo hi ci-in ah lungphona kinei hi. Hi ta se mah leh lungphona i nial maimai tawh hong lem nawn lo in ah, hong lem nawn lo ciangin ah step khat kikahto kik in ah, tunlan resist maw, kinang maw, kinang hi. Kinang in ah tua i nanna panin ah, i nan bek tawh hong lem nawn lo ahih manin ah kahlei khat kikahto kik leuleu in ah, liberate maw, lumiau cin ci-in ah kisuaktasak. Kisuaktasak i cih ciangin ah tun bang hi leh, tulaitak fundraising i bawlna zong pen Tedim Youth tei nading ci-a council kitat hi ven maw. Tua dan mah bangin ah nidang lai-in ah i kipat cil lai-in ah a thei zong om kha ding hi. Auto thau zong kinei lo in ah, let lo cih khut tawh kibawl tawm thaute kitawi in ah, kip kei maw, kap, i kap khit ciangah tai. Tua dan a sin panin ah tu-in ah hih gamdang ahi zong gam sung gam pua mipite i panpihna le ompihna, amau i thapiaknate hangin ah, thauvui thautang sung a kicing ah i neih mah bangin ah, gam sunga omte zong a tha hong khauh tektek in ah, tu-in ah hi leh, kap in ah a tai maimai hi lo, sakhan neute a tei maimai hi lo in ah, sakhan pite nangawn a kitei zo dinmun dingah a ki-om ta in ah, tu-in ah a sawt lo in ah zong, i lunggulh mahmah hi Tedim Youth tei zong tua zong kiphasang zo ding hi ta hi. Tua pen i gam Tedim Youth tei ning i cih ciangin ah, gam suaktasak ding maw, gam suaktasak ding pawlkhatte in ah, dotna nei thei ding hi. Gam suakta leh bang hih ding, tun zong bang kilamdang tuan a, a ci om ding hi. Tua pen bang hiam cih leh i gam pen i pu i pate i satsa ei a mah hi. Ahi zongin ah i gam sungah pen en ki-uk khuan nei lo, sep khuan nei lo in ah ukna buluhte in ki-ukna khempeuh hong laksak ciangin ah tua hong laksakte en i sut kik kul hi. I sut kik kul in ah tua hong laksakte zong i gam pan i hawlkhiat kul hi. Singkung bang hi leh a bul pan maw i longkhiat ding kisam hi. Tua in ah tua i longkhiat khit ciangin tua a seihpim maw tuate pen i lakkhiat khit ciangin ei gam, ei lo, ei huan sungah khaici kituh thei pan ding hi. Ei mun ei mual i cih hangin ah midang in hong thuneih sung teng pen khaici kivawh thei lo hi. Tua ahih manin ah i gam suaktasak ding, tua i suaktasak khit ciangin ah khaici kivawh thei pan ding hi. Tua hi in ah tu laitakin ah i dinmun lian pen nambat thumna om lai hi. I gam suaktasak ding, tua suaktasak khit ciang bang kisem ding hiam cih leh nambat lina ah SSR maw, Security Sector Reform ci-in ah, galkapte i sector teng, bang le, puah kik ding maw, puah kik ding cih ciangin ah tun tu laitak bang hi leh thautawi pen, khangno a tam zaw maw, khangno tampi tak om hi. Tuate pen amau i background en leng pen, khat dong leng pen nidang pekin ah galkap ut maw, ahih kei leh thautawi nuam a thautawi maw ci leng pen za ah 80, 90 bangin pen ut lo ding hi. Ahi zongin ah galkapte i ukna buluhna i deih loh luat man leh mi khat mi nih bekin sem leh kizo hak lua ding cihna tawh, pawlkhatte in ah a laisinna banban nusia, Pawlkhatte in ah a sangkahna maban nusia, pawlkhatte in ah a nasepna mete, tu laitak bang le thautawi lakah a tuamtuam maw, hih education background tuamtuam a mi om hi. Gentehna engineer zong om, siavuan kah a laitak zong om, siavuan mansa zong om. Sangsia a sem laitak zong om, sangsia sang a kah laitak zong om. Tua dan in ah maban tampi tak kinei, pawlkhatte bang le sibuai sem laitak in ah thautawi a training kah in ah thautawi a om maw. Tua dan in ah ei mabante sem nawn lo ding hi lo, sem ding ahi zongin ah hih tawlai hi a man baih theih nading ah ci-in ah thautawi nasepna kiteel in ah ei nasep maban kinusia pak bek hi. Tua ahih manin ah tua i gam suakta in ah security sector reform kihih ciangin ah pen nasep maban neite in ah amau nasep mabante zom thei. Tua banah tua laitak a galkap a sep loh hang a hih amah hong pai toto ding in ah ei Zogam huam bek hi lo maw, Chin Pyine ah zong hi thei, ahih kei leh Naingandaw a sin ah zong Federal Army zong om thei. Tua hun ciang a ei sehtan ding a kiseh ciang a ei galkap ding hong pai lo phamawh. Tua ahih manin ah tua mun ah security sector reform na zong om ding hi. Tua khit ciangin ah, tua a man khit ciangin ah new constitution ci-in ah Achikan Upadi maw, tua laihna kinei ding hi. Achikan Upadi pen, 2008 Achikan Upadi pen mihingte, Kawlgam mite a dingin ah kizat theihna om lo ahih manin ah kiphiatkhiak hi-in ah, a sawt loin a thak ki-at kik ding a, tua teng pen kipsakna kinei ding hi. Tua teng hong man khit ciangin ah tu laitak online tungah kigengen ahi Zomite zingvai Zomite in hong hawm thei pan ding hi. Tua ahih manin ah pawlkhatte in ah hih a tawpna nambat 6 tung nai lopi in ah, mete, nambat 3 nangawn zo nai lopi in ah nambat 6 khawng sep ding a sawm ciangin ah kah lei nangawn pen khat khit khat khat a kitah kahto hi-in ah kihal in ah kikahto lo hi. Tua ahih manin ah ZFU in ah tuate siksan in ah a kipaito hi a, a kipat cil pek in ah kah lei khatna pan i kahto mah bangin ah tuni dong lampial nai lo hi. In ah ZFU pen pawlkhatte in khenkhial thei maw. ZFU pen thautawi kipawlna hi lo in ah, thautawi PDF Zoland pen ZFU i sunga om department khat bek hi. ZFU i cih pen kipawlna khat hi-in ah, amah i khut sungah pen department 15 bang om hi. Ei tel theih baih dingin ah hi leh, tu laitakin ah na a sem penpen ahi defense maw, kakuei ci-in ah galkapte hi. Tua bang hangin ah tuate in tu laitak na sem hiam cih leh, i gam suahtak nading i sep laitak ahih manin ah thautawite in ah nasep hau pen in ah maban zong hau pen hi. A dangte in ah zong maban tampi tak nei hi. Gentehna bang hi leh People Police Force maw, PPF ci-in ah a tomno in kisam in ah, amau bang hi leh palik hi-in ah, palikte in zong amau nasep khawl tuan lo in ah, palikte bang hi leh CDM palikte, nidang lai pek a mete nasem ngeite mah tawh na a kisem ahi hi. Tua khit ciangin ah health department bang hi leh siavuan siamahte tawh maw a kipawl hi-in ah, hih health department bangin hi leh pen Tedim gam huam bek hi lo in ah, Tonzang gam huam nangawn ah zong nasepna kinei hi. Tua banah hih a dangte mete, finance hih sum lam tawh kisai ahi zong ciang, CDM support ahi zong, public relation te, strike committee te, tua khit ciang logistic ci-in ah thaupuh ahi zong maw, tua dan in ah department tuamtuam tua teng a kikaih khop kim ciang a ZFU hong piang pan ahi hi. Tua hi-in ah ZFU in ah vision, mission le roadmap a neih mah bangin ah yattichet zong na nei hi. Yattichet i cih ciangin ah i dinpih maw, i dinpih hi-in ah, tua yattichette pen themkhat ei pau in hong gen khia kik ning. In ah yattichette ah bang hiam cih leh i dinpih ngiat, i letkip ngiat bang hiam cih leh a khatna ah, Pasian in ah den a i gensa mah bangin ah leitung mi mihing khat ah i pian khit nak leh mihing hih theihna, tu laitak leitung i a khaw bang hi leh human right maw, tua mihing hih theihna pen man kinei, kiman neisak hi, tambu kitha mahmah hi. Tua khit ciangin ah a nihna ah, mihing khat le khat hi napi in ah, khat in zawhthawh thu tawh zum le hiam a neihna hang bek tawh kizawhthawhna tawh kilauthawngsak mete, kilauthawngsak ahih kei leh kizawhthawh bawl, kinenniamnate, tuate pen ZFU in sang ngiat lo hi. A thumna ah, Zomi sungah kideidanna, kizawhthawhnate le kibatlohnate, kibatlohnate i cih ciangin ah pen eimi sungah pen bang a leh i kikhenna tam lua maw, beh le phung tawh kikhen, pau le ham tawh kikhen, awkaih tawh kikhen in ah tua i kibatlohnate bulphuh lo, bulphuh, tua i kibatlohnate bulphuh a hong khen sawm thute pen, tua hong khen sawm thute pen hih anashin mite galkapte i do mah banga tuate zong do khat a kido dingin ah tuate zong a bul pan kilongkhia ding hi. A thumna ah, oh sorry, a lina ah Zomite i suahtak nadingin ah a kihanciam laitak ahih mah bangin, ei i mailam ding pen en i khuat kei a leh kuaman hong khuatsak lo ding maw. Midangte in hong khuatsak zenzen a leh midangte in a hamphatna hong la pah ding hi. Gentehna in ah, Tedim bang pen namdangte khat ahih kei leh kipawlna dang khat in makaih a maw, tuate in makaih a, Tedim mi ongte a leh pen gam hoih in ah sabuai weng ah thu a kikup ciangin ah Tedim a dinga Satan a kihawm ciang pen ei mite in ngah kha lo ding hi. Bang cih leh ei i lak hi lo hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah ei i zingbai ding en i hawm zawh nadingin ah, Zomi zingbai Zomi in a hawm zawh nadingin ah, Zomite suahtak nading pen Zomite mah in ah a hanciam ding kisam hi. Tua khit ciangin ah federal democracy maingatin kipawlna khat peuhpeuh i khut nuai-ah, ahih kei leh kipawlna khat peuhpeuh i ukna nuai-ah hi lo in ah, anashin kici limlim pen kinial ding hi. Tua cihnopna in ah, hih kipawlna sung nangawn ah mate zawhthawh thu a zang nuam mah mimal a om leh zong tua pen kisang lo ding a, tua mah bangin ah ei gamhuam sung le ei gam le minam sungah anashin san a mate bang kipawlna, bang kipawlna ahih kei leh bang minam, bang mihing, bang makai ahi phial zongin ah tua anashin san a om nak a leh amah pen anashin mah banga kituat ahih manin ah tua pen Zomite, ZFU in ah khauhtaka kinial hi. Tua dan hi in ah Zomite i zingbai Zomite in i hawm theih nading le hih a yidaw pawng a awng theih nadingin ah ei mipite in ah ei i hih theihna ciatciat panin ah i hanciam ding kisam hi. In ah yati chet i neih mah bangin ah policy ci in ah mate amah kipawlna khat pen a bul cinga i neih theih nadingin ah policy zong kinei hi. Okay. In ah policy ah bangteng hiam cih leh common ground ci in ah mate eite tawh ngaihsutna kibang, i lampi i paina ding kibang ahih nak leh kitonkhawm thei hi. Cihnopna ah galkap do dingah i kipankhiat mah bangin ah galkap do kuamah peuh pen kipawlpih thei ding hi. Tua mah bangin ah galkap a do lo, ei gal mate i do dingah i kipatkhiatna pen, hih anashinte a do ding i hih mah bangin anashin tawh a kibang le anashinte tawh a kipawlte pen ei i lang hi pah ding hi. Tua khit ciangin ah mutual respect maw. Mutual respect i cih ciangin ah, Zomi min nuai-ah a om mate tualsung kipawlnate tawh si khat sa khat in khat le khat zahtakna kithusimna tawh kipumkhat in nasep khop ding. Cih ciangin ah Zomi i min nuai-ah a om kipawlna tuamtuam om thei ding hi. Tuate pen, no namneute hi uh teh mate, gentehna bang no pen Sihzang awkaih, no pen Khuano awkaih cih dan in ah kikhenna tawh hi lo zaw in ah kipumkhat in ah na kisem ding hi. Tua khit ciangin ah ZFU in ah ngimna ngaihsut zia kibang lo thute ultungsak lo in ah ngimna ngaihsut zia kibang thute ah citak takin na kisem khawm ding hi. A banah Chin min le Chin min nuai-ah a om minam tuamtuam, khua tuamtuamte pen i gal hi lo hi. A kikhen thei lo, a kipai thei lo, phiat thei lo liangko kikim Zosuan laizom sanggamte hi uh hi. Tua ahih manin ah Chin min pua ahi zongin ah Chin min nuai-a om minam khempeuh pen i sanggam u le nau ahih manin ah amaute pen kipai thei lo in ah i sanggam u le nau mah in ah kituat in ah na kisem khawm ding hi. Tua khit ciangin ah ZFU in ah den a a neihsa vision, mission, roadmap te sik in ah a pai, a pai, a paipai ahih mah bangin ah cikmah hun in ah lampial lo ding hi. A tawpna ah no discrimination ci in ah Zomi sungah pen ei bang hi leh biakna lam tawh ahi zong a tuamtuam mete kipawlna tuamtuam tawh kikhenna tampi tak om ahih manin ah ZFU in ah a ultungsak lo thu nam nga om hi. Tua pen bang hiam cih leh hih tawlai pen party naingai i vai hi lo hi. A nihna ah bata saka ci in ah kammal kikhenna mete tua kammal vai tawh tawlai kisem hi lo hi. Tua khit ciangin ah a tindaw ci in ah ei biakna tawh kisai maw, tuate pen ki-ultungsak lo in ah a lina ah myunuesu, nampi namneu ahi zongin ah tua namte, tua namte cih den in ah tua lumyusu, lumyusu ahi pen ki-ultungsak lo hi. A tawpna ah neni, neni dita ci in ah gamgi vai maw, gamgi vai zong pen hih tawlai sungah ZFU in ah ultungsak lo hi. Tua hi in ah, den a i gensa teng a tomin gen kik lehang, ZFU in pen roadmap nei in ah vision mission zong nei hi. Tuma kum li lai pek panin ah a kiphuankhia ZFU pen tuni ciang dong ung khankhiatna pen a semte in zong thuman thutak le a sem dinga a genkhiat mah banga sem in ah sep dinga a gelsa mete ama i roadmap zui-a a kalsuan mah bangin ah gamsung gampua a om amah a thauh pante in zong pen lunghiang het lo taka i mapan khop ciangin ah tuni ciang dongah kitung thei ahi hi. Tua hi in ah ZFU i khutnuai-a om defense ahi PDF Zoland bang hi leh pen i kipat cil panin ah tuni ciang dongin ah taihpuai maw, gal kidona ah a neu pen taihpuai a nge zong pan taihpuai a lianpipi pen a tawm pen 200 val bang kido khin ta hi. Tua 200 val experience a nei khin galkapte pen muanhuai mahmah in ah, muanhuai mahmah in ah makaite zong pen mipil misiamte vive makaihna ahih manin ah zuih, a nung zuihhuai hi. Tua hi in ah kei pen kakuai pan ka hih mah bangin ah mete ground ah pen bangci hiam cih leh luangkham a nasem ci in ah khat veivei ciangin ah kilungneu thei hi. In ah gamdang a omte in ah bangci hiam cih leh i kihawmthawhnate mete, i kihawmthawhnate khat veivei ciang i kigen ciangin ah hih dan in ah tawlai i sep pen maw, mimal khat i phattuam nading, ei i phattuam nading, i minthan nopna maw, sum le pai met nopna maw, ahih kei leh thu khat peuhpeuh ah i phattuam nading lamen a tawlai i sem i hih leh pen tu mahmah in i khawl ding kisam hi. Bang hang cih leh tawlai i cih pen ngah ding lamen hi lo zaw in ah kipiakkhiatna nasepna hi. Tua mah bangin ah hih a phual a om lote in ah neih le lam mete a kimu kik thei neih le lam sum le pai i piakkhiat mah bangin ah ground a omte in bang hiam cih leh a kingah a kik thei lo pumpi, kul le ingga maw, i khut i khete nuntakna a pia tampi tak om hi. Den a la khat a kisak laitak bangci hiam cih leh tua ce la a kisak laitak in ah hong nusiasa sanggamte man kilak hi. In tua man ka muh ciangin ah bangci hiam cih leh a man kisuang a tamzaw pen kei zaih ei ve. Ka zaih hi in ah a man ka zaih laitak ah bangci hiam cih leh siamah a hoih penpen a hong zaih ung maw? A taktak a pen ngaihsun le pen tua dan a man kizaih cih pen a tamzaw in a theih ding a pen bang hun ciang si ding kithei lo, koici dan a si ding kithei lo. I luang ngah ding maw, ngah a lo ding. I luang koici dan a om ding, hoih ding maw, hoih lo ding zong kithei lo. Tua i gelkholhna tawh i sih khit ciang man hoih khat beek om leh cia man kizaih hi. Ngaihsun thei leng pen khasiathuai mahmah hi. Ahi zongin ah amau pen lawp takin ah kizawhsa mete, ei lungsim kizawhna tawh nasem ahih mah bangin ah kizawhsa in ah lawp takin ah man kizaih nangawn kizaih hi. Tua ka zaih zawh a sawt lo a hong nusia tampi tak om hi. Tua hi in ah tawlai i sungah pen bang na ci hiam cih leh မိခင်တွေက အသားတွေကို ရင်းရတယ် ci maw. Nute in ah a tate piakhia hi. Tua mah bangin ah hua mun a galphual ah nasemte in ah pen ko a ding ah pen ka omna uh pen ka inn uh hi ta. Bang hang cih leh ka nu inn uh, ka pa inn uh, inn lum lo lum nusia in ah tua gamvai nasem dingin ah thautawi ding a kipat ciangin ah i nung lamteng pen kinusia gai in ah sakhan pen i inn. Tua sunga om thautawipih teng pen i sanggam bangin kingaihsun hi. Tua hi ciangin ah i sanggam i u le naute khat in ah hong nusiat ciangin ah na kisa mahmah hi. Ahi zongin ah na i sakna pen i lungsim sungah a lang bek koih in ah, na i sakna a lang pen mailam i manawh nadingah a kikoih hi. Tua ahih manin ah hih lai-a om hong paite ahi zongin ah, laitung pan hong ente, hong pai zo lote ahi zongin ah, mate, i mainawt ding tampi tak om lai hi. Tua ahih manin ah i vekpi in ah thasan khawm ni ci-in ah ken hong hanthawn nuam ing. Lungdam.